Вай олу тахана, массо а бехк зударий бац, вай бехк бу, церан цхьа а бехк бац. ХӀунда: «الرجال قوامون على النساء بما فضل الله بعضهم على بعض». АллахӀа къонахий зударшна тӀе шу тӀехӀиттина дара шуна боху вайга Дала. ХӀунда цхьаберш вукхунна тӀехь ша базбина дела. Тахана вай Дала тӀехӀиттина ду царна, а тахана вай царна дола долуш ца хилахь а, тахана вай шайн-шайн меттигаш латий дӀадовла деза оццул. Я вай дола дан деза, я вай оцунна дӀакъаьста деза. Тахана яӀ кертара ара йолчу хенахь, гуттар а меш охкийна, хӀокху дуьнен тӀехь мел йолу тӀе а йоттий ара йолчу хенахь а, иштта ма ялийта алий олучу хенахь а, нанас олу: «Ӏа дитахь массернаш ма бу, цхьа хӀума ма дац», аьлла, да охьа а таӀий йистхуьлу. А тахана Далла хьалха охьа а таӀий йистхиларца кӀелхьарвер вуй те? Вер ма вац, цундела тахана хаа деза вайна. Нанас бохург хьалаца дезаш дац вай, йоӀ бохург хьалаца дезаш дац вай, йишас бохург хьалаца дезаш дац вай, Дала, пайхамара бохург хьалаца дезаш ду. Нагахь санна вай Делах къематдийнах тешаш делахь. Тахана гӀийло ду вай ийманаш, ледаро ду вай ийманаш, амма бакъ ду вай тахана, кхоччуш цӀена вай Делах тешаш хилча вай эр ма дац. Ца боху вайга тахана, иштта етта, етта Ӏункар баха.